Алагиры районы цӕрджытӕ та ногӕй радтой ахсджиаг фӕрстытӕ Битарты Вячеславмӕ. Ацы хатт республикӕйы сӕргълӕууӕг уыд Куырттаты комы. Адӕмӕн фадат фӕцис, сӕ зӕрдӕ цӕмӕ ӕхсайы, уый тыххӕй радзурынӕн. Адӕмы тыхсын кӕны фӕсивӕды гуырдзинад, ӕнӕуаг арӕзтад комы, хӕхбӕсты сыгъдӕгдзинад. Уӕдӕ сӕм абоны онг ӕрдзон газ сӕ хӕдзӕртты кӕй нӕма ссыгъд, уый та сӕ дзуринӕгты сӕр уыдис. Адӕмы хъӕстытӕ ӕмӕ курдиӕттӕм байхъуыста нӕ уацхӕссӕг дӕр Брытъиаты Феликсӕн ныхасы бар. Газ хӕдзӕрттӕм бауадзыны хъуыддаг куырттатӕгтӕн сӕ сӕйраг койаг у. Ӕрдзон газ коммӕ бауагътой, фӕлӕ йӕ хӕдзармӕ бахӕццӕ кӕнын бирӕтӕн сӕ дзыпп нӕ амоны. Много нареканий и со стороны жителей частного сектора действительно 27 тысяч рублей, которая идет на подключение. Это их правила игры, это с Питера, Санкт-Петербург, который своему филиалу такие расценки опустили. Большинство, наверное, будет относиться к малоимущим, потому что без работы и так далее. И все, кто к этой категории относится, соберите их. А по рассрочке тоже списки подготовьте, сумму подготовьте, я сам обращусь тоже, если надо будет. Тамайты Майраны ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ къух кӕмӕн нӕ амоны, уыцы цӕрджыты хъӕуы документтӕ сӕмбырд кӕнын. Артаг бауадзӕггаг уӕд уыдзӕн ӕртӕ хатты асламдӕр. Бафидӕн ын ис къӕпхӕнгай дӕр. Республикӕйы сӕргълӕууӕг хъуыддаг йӕхимӕ райста. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, бирӕфатерон хӕдзӕрттӕм хъарм лӕвар бауадздзысты иннӕ аз. Уыцы хабарӕй адӕмы зӕрдӕтӕ барухс сты. Тыхсын сӕ кӕнынц ӕндӕр фарстатӕ дӕр. Ӕнӕпълан арӕзтад, банкоматӕй цухгонд, куысты бынӕттӕ ӕмӕ кувӕн бынӕтты уавӕр. Райхалинаг фарстатӕ фагӕй-фагдӕр. Ныхас цыд зӕххыты фарстайыл дӕр. Уалдзӕджы закъон скодта, кӕцымӕ гӕсгӕ фос чи дары хӕхбӕсты, уый гектарӕн фыстаид хъуамӕ раздӕр 100 сомы, ныртӕккӕ та фиддзӕн 220 сомы. Фос чи дары, уыдон. Зӕххытӕ чи райста ӕмӕ дзы фос чи нӕ дары, уый та фиддзӕни 1000 сомы. Мӕ уадзмӕ бюджетмӕ уӕддӕр фидӕ ӕхца. Фӕлӕ уымӕй уӕлдай дарддӕр дӕр сӕ куы нӕ куса, уӕд суд кӕндзыстӕм семӕ, цӕмӕй зӕххытӕ райсӕм, мӕ куыд загътай, мӕнӕ кӕстӕртӕй кусын кӕй фӕнды, хистӕртӕй дӕр, фос дарын кӕй фӕнда хӕхбӕсты, уыдонӕн уыцы зӕххытӕ дӕтдзыстӕм. Республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ фембӕлдмӕ ӕрбацыд поселочы фӕсивӕд дӕр. Бынӕттон стадионы хъысмӕт сӕ сагъӕсы фтауы. Абоны фембӕлдӕй рӕсугъдгӕ мӕнӕ фӕсивӕдимӕ дӕр, Фиагдоны фӕсивӕдимӕ дӕр аныхас кӕнгӕйӕ мӕхӕдӕг дӕр зӕрдӕрухс дӕн, уый тыххӕй мӕ комкоммӕ ныхас уыдис. Битарты Вячеслав куыд зӕгъы, афтӕмӕй 2012 азы объект бахӕсдзысты федералон рацарӕзты сӕрмагонд программӕмӕ. Куырттатӕгтӕ хъаст кодтой фӕндӕгты уавӕрӕй дӕр. Фӕндӕгты хӕдзарады сӕрдар Солиты Тариэль зӕрдӕ бавӕрдта, иннӕ азӕй Дзуары хъӕуӕй Фыййагдонмӕ кӕй сцалцӕг кӕндзысты. У нас сметы на участке имеются. В каком году планируете? В 19 мы его планируем в 19 году начать его от Зуарика, от федеральной трассы и в сторону Фиагдона. Битарты Вячеславӕн адӕм кодтой арфӕйы ныхӕстӕ дӕр. Сӕрмагондӕй электроцинчы куыст урӕд кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй йын загътой бузныг. Понятно, что это такое, это больно, это многие там работают, понятно. Но здравый смысл победил, здоровье людей все-таки дороже. И вот это никогда никому не удавалось, вам это удалось. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Фембӕлды Битарты Вячеслав ӕххуысӕй зӕрдӕ бавӕрдта Фиагдоны культурӕйы хӕдзармӕ базилынӕй дӕр. Ӕрӕджы дзы сцалцӕг кодтой фыццаг уӕладзыг, дыккагмӕ нӕма бахӕццӕ сты. Профилон кусӕндӕттӕн бабар кодта уыцы хъуыддагыл бацархайын. Ног аз та уал бӕстыхайы алфамблай банывыл кӕндзысты. Ахӕм фембӕлдтӕ тынг ахсджиаг сты, уымӕн ӕмӕ алыхатт дӕр адӕймагӕй нӕ фӕзоны, куыд ма кӕуылты бацӕуа ӕмӕ куыд зӕгъа йӕ рыстытӕ. Фӕлӕ ма стыр бузныг дӕн нӕ хицауӕй, уымӕй ӕмӕ кӕй ӕрбацыдис, уый дзуры йоуыл ӕмӕ йӕ фӕнды цыдӕр фадӕттӕ алыг кӕнын, цыдӕр фарстатӕ алыг кӕнынмӕ адӕмӕн йӕ размӕ ӕргомӕй цӕуы, уымӕй йӕм ис ныфс ӕмӕ йӕ фӕндгӕ дӕр кӕны кусынмӕ адӕмы адӕмӕн хорздзинӕдтӕ кӕнын, уый. Ӕмбырды Битарты Вячеслав дзуапп радта дӕсгай фӕрстытӕн. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ алы курдиатмӕ дӕр хицауад йӕ хъус ӕрдардзӕн. Брытъиаты Феликс, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.